Diretór Ezekutivu AJAR, José Luís de Oliveira hateten, ezisténsia direitu umanu iha Timor-Leste ba dala 77 ona tinan ne'e, maibé violasaun direitu umanu kontinua buras. Diretór Ezekutivu AJAR, José Luís de Oliveira hato'o asuntu ne'e liga ho selebrasaun Loron Mundiál Direitu Umanu ba dala 77, ne'ebé monu iha loron 10 fulan Dezembru kada tinan. Nia dehan, tinan ne'e Timor-Leste selebra Loron Mundiál Direitu Umanu ba dala 77, maibé violasaun direitu umanu kontinua buras, tanba povu kontinua preokupa ba setór saúde, edukasaun, inklui direitu ba ekonomia iha rai-laran, no mós ba servisu justisa iha nasaun ne'e. Servisu saúde ne'ebé la di'ak, ema barak ninia vida la, ninia vida ka ninia kondisaun saúde la garantidu husi Estadu. Estadu viola direitu ba povu nia saúde. Ospitál, preokupasaun kona-ba ai-moruk, sei nafatin sai preokupasaun, ema barak ba ospitál, la hetan tratamentu ne'ebé ke di'ak, falta kondisoens, no mós falta profisionalizmu iha ne'ebá. Ne'e direitus umanus. Segundu, edukasaun. Edukasaun, ita iha, liuliu eskola públiku, eskola públiku, eskola ne'ebé maka hanesan povu, maubere sira, ain-tanan sira, nia oan sira eskola ba ne'e, ladún hetan, saida, atensaun ne'ebé ke di'ak husi Estadu, ne'ebé sira-nia, sira la hetan edukasaun ne'ebé ke di'ak. Se kompara ho ema boot nia oan, ema riku nia oan, ne'ebé eskola iha Ruiz Natir, eskola internasionál, sira hetan, sira edukasaun ne'ebé ke di'ak, enkuantu povu maioria kontinua sai beik nafatin, tanba sira la hetan edukasaun ne'ebé ke la di'ak. Edukasaun la di'ak la'ós de'it tanba falta de fasilidade, maibé mós kualidade ensinu mós la di'ak, profesór sira barak ne'ebé maka hanesan hanorin iha eskola públika sira-ne'e, la iha dedikasaun, la iha, saida, abilidade ne'ebé ke natoon atu hanorin ho di'ak, nune'e mós diretór eskola sira mós ladún halo jestaun ne'ebé ke di'ak, nune'e prosesu edukasaun iha eskola públika sira ladún la'o di'ak. Husi parte seluk ne'ebé ke sai preokupasaun ba ita, kona-ba, saida, ita-nia situasaun ba direitu ba ekonomia. Povu barak, joven barak, ne'ebé mak hanesan la afiliadu ba partidu ne'ebé ke ukun, la iha relasaun ne'ebé, sira susar atu hetan oportunidade ba servisu, ne'e direitu ba traballu. Direitu ba traballu ladún, nune'e ba sira ne'ebé mak iha osan, sira halai semo ba servisu iha li'ur, enkuantu povu barak iha ne'e susar, sira susar atu hetan servisu ne'ebé ke di'ak. Atu hetan servisu de'it mós susar, sá tan servisu ne'ebé ke dignu, dignu. Nune'e mós protesaun ba traballadór sira seidauk efetivu, efetivu. Dala barak traballadór, barak liuliu traballadór doméstiku sira, sei hetan abuzu de podér husi patraun sira, no sira. Seluk ne'ebé ke sai preokupasaun boot mós direitu ba justisa. Direitu ba justisa, agora daudaun ne'e, ho alterasaun lei ne'ebé mak governasaun ida-ne'e halo dala hira, iha tinan kotuk sira altera lei indultu, ne'ebé mak hanesan fó liu prioridade ba Emília Pires duké povu baibain, ne'ebé depois sorte Tribunál dehan inkonstitusionál, agora mai fali altera be lei be organizasaun judisiál, ne'ebé mak hanesan nomeia ema ne'ebé mak la iha kapasidade, inkompetente ba asume pozisaun ne'ebá. Halo prosesu servisu tribunál la la'o ho efetivu, halo problemátika iha ne'ebá. Duni, ema barak nia direitu ba asesu ba justisa hanesan perturbadu, perturbadu hanesan be afetadu, afetadu tebes ho lideransa tribunál ne'ebé mak la iha kualidade. Reportajen Beatriz Belo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.